Et ça me donne l'image. Je ne fais rien et il ne va rien m'arriver. Pour Bayonne à 16h06 à la gare routière. Son terminus. Parce que j'ai déjà fait ça d'ailleurs. Ouais, mais nous, oui. Ah, quand on était bien avec Théo et qu'on avait marché dans les piscines de nuit, là. Toi aussi. Ouais. Bah tu m'appelles en tout début d'après-midi parce que même, tu vois, genre les dalles qu'on a là. Je sais pas combien de temps ça se garde. Ouais, c'est pour ça que je vais demander à Anaïs. Je me suis dit, bon, d'accord, il y a une belle chanson. Mais celle que vous connaissez le mieux, c'est quand même les anciennes. Et si à un moment donné, j'avais envie de chanter. Tout à l'heure, ça m'a mis le pied. Ah, c'est bon, ça me réveille. Unicorn, rainbow hair and blazing lasers. I'm draped like blazers, go to vintage arms and coffee shops. Sex like young executives, naked in the parking lot. Vous êtes en train de mettre vos chaussures. On essaye en tout cas. Enfin, on fait ce qu'on peut là pour le Je t'avoue que, oh là là, ça part en couille. Tu m'avais donné. Je me sens tellement abandonnée. Et moi, j'ai dans la piscine, j'ai vu tes yeux marines. Oh, mais Clara, il y a un regard et t'avais rappliqué. Maintenant je t'aime, je fais retard. Oula, c'est quoi ça, tu m'avais retard. Oh. J'étais très content aussi de pouvoir lui dire que je l'aimais, que je tenais à lui. En
fait, je me suis rendu compte que j'aimais beaucoup dire ça aux gens à qui je tenais. Parce que, je sais pas, c'est important. Loving you. I've been loving you. Ouais. Enfin, c'est trop chouette de construire en fait dans un champ comme ça. Ouais. Merci. C'est fou, il y a des moments où il n'y en a plus du tout. C'est arc-en-ciel, ouais. Je peux mettre les deux. La quête basse de Roman. Oui, j'ai payé cher. Je ne viens pas. Je suis trop heureuse de faire la fête sur cette calebasse. Faire 362 calebasses. Oh waouh, on fait ça, ok d'accord. Alors, que se passe-t-il? Et on passe derrière ta tête. Et on recommence parce qu'au cas où ça s'est mal passé, hein. On sait jamais. J'adore ce moment de. Et on a fini. On voit presque pas tes mains en fait. Enfin, en fait, on voit juste ton doigt. Arriver sur l'écran. Ouais. Faire des petits. En fait, c'est la fête là. C'est pour ça que Albert il fait ça. Parce qu'il y a plein de gens qui dansent. On est à fond dans la fête. On est à fond. On est à fond, allongé, à fond dans la fête. Ouais. On est à fond. J'aime bien cette conclusion. Avec Kenny dans le background, c'est pas mal. Ouais. Je vais faire ces trucs, je suis incapable de faire ça. Ah non, c'est trop bien. Ouais. C'est la meilleure chose au monde. Alors attends, elle m'a envoyé un message. Elle m'a dit c'est rue des Amelets. Je sais pas si tu le sais. C'est écrit comment? AMNLETS. Et après elle me fait c'est la dread. J'ai pas compris ça. Ouais. Bon, au pire on descend à Jourdain.
me dit merci. T'en as oublié une. Je battais tous les records d'impolitesse. Has anyone got any air left to sing? Ready? Every day. Je respecte les vrais, je n'aime pas les faux. Je leur donne des vraies infos. Je vais faire ce qu'il faut pour y arriver. Je vais jamais m'arrêter. Le flow, je vais le lâcher sans me fatiguer. Bonnet dans la tête, pas de bonnet sur la tête. Taxi, ouais, pas de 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 taxi. Je fouille mes poches, je sais c'est moche. Son sourire roule son corps. J'ai trop bien eu. Franchement, truc de ouf. Il danse tellement bien. T'es fou de la marionnette. Allez. Ça, cette musique, je me souviens la première fois que je l'ai écoutée. C'était trop drôle. C'était l'anniversaire de l'amitié. J'avais vu ça. Ça, c'est la décrémaillère de la haine. 1, 2, 3, soleil. Très bien, merci, putain, t'as sauvé le plancher. Y'a pas Noah pour ça? Si, avec un cadre, c'est pas beau ce rose en fait. C'est un peu c'est la première change direct. J'ai pas fait Albert, ses expériences. On passe au prochain milliard. Oui. T'en veux? Oui. Combien? 5. Oui. T'en veux? Oui. Combien? 3. Oui. T'en veux? Oui. Combien? 5. Oui. T'en veux? Oui. Combien? 4. Oui. Oui. T'en veux?
il faut. Et on le fera mercredi. Ouais. Sérieux, chez toi mercredi. Je t'attends, mais t'es obligé de faire.